Le géant qui apprit à être patient. Il était une fois, dans une vallée immense entourée de montagnes bleues et de nuages moelleux, un géant nommé Grom. Il était grand, très grand, mais son cœur était encore plus grand que ses pieds. Grom aimait les papillons, les tartes aux myrtilles et par-dessus tout, les fleurs. Un matin, alors qu'il se promenait avec ses gros pas qui faisaient boum, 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 il vit quelque chose briller dans l'herbe. Qu'est-ce que c'est que ce truc minuscule, grogna-t-il en se penchant, les sourcils froncés. Entre ses deux doigts énormes, il ramassa une toute petite graine dorée, plus petite qu'un moucheron. Elle brillait doucement comme une étoile. « Oh oh, une graine magique !» s'exclama-t-il avec excitation. Ses yeux pétillaient de bonheur. « Je vais te planter tout de suite et tu vas me donner une fleur géante !» Il sauta de joie, faisant trembler les cailloux. « Boam !» Les oiseaux s'envolèrent en criant « Piou, piou, piou !» dans tous les sens. Grom creusa un petit trou, y déposa la graine délicatement en soufflant dessus juste au cas où, puis il l'arrosa avec un seau rempli d'eau qu'il appelait son mini-lac. « Et maintenant, tada !» cria-t-il, les bras levés vers le ciel. Il se pencha, il attendit, il cligna des yeux, il plissa les paupières, mais rien. Rien du tout. Grom s'approcha encore. Il fixa la terre. Toujours rien. Pas une tige, pas une feuille, pas même un pet de racine. Il fronça les sourcils. « Allez, petite fleur, pousse, je t'ai arrosée avec amour !» dit-il avec impatience. La terre resta muette. Même les fourmis semblaient se moquer de lui. Une bourrasque passa, whoosh, et emporta un de ses cheveux bouclés. Fâché, Grom frappa du pied. Boum! « Je veux la voir maintenant !» grogna-t-il, les joues rouges de frustration. Mais la terre ne fit que ploc sous une goutte d'eau. La graine restait invisible. Le géant s'assit alors par terre, ses grandes jambes croisées, les bras croisés aussi, le front plissé comme un vieux parchemin. Il grogna tout bas « C'est pas juste, je voulais juste une belle fleur, tout de suite !» Soudain, un écureuil perché sur un tronc se mit à ricaner. « Hé hé hé, tu crois qu'elle va pousser en 10 minutes? T'es drôle, gros géant !» Grom tourna la tête, surpris. « Pourquoi elle ne pousse pas? Je l'ai bien plantée pourtant, » dit-il avec tristesse. L'écureuil sauta de branche en branche. « Parce qu'il faut du temps, grand dadais, les fleurs ne sont pas des tartes qu'on sort du four. » Puis il fit une pirouette en rigolant. « Ha ha ha! Patience, Grom, patience !» Le géant grogna un peu. « Ah, patience, c'est long la patience. » Mais il décida d'attendre quand même. On ne sait jamais. Peut-être que si la fleur voyait qu'il restait là, elle sortirait sa tête pour le saluer. Il se coucha sur le ventre, posant son menton sur ses mains géantes. Il fit « pfff » d'un air désespéré. Pour passer le temps, il commença à dessiner dans la terre avec son doigt. Il dessina un soleil souriant, une fleur géante et même lui-même avec un chapeau rigolo. Il se mit à rire tout seul. « Hé hé hé, j'ai une tête de brocoli sur ce dessin !» Mais la terre, elle, ne disait toujours rien. Alors Grom soupira encore. Il prit un petit caillou rond et dit tout bas à la graine « Je vais te laisser ce caillou porte-bonheur, peut-être que ça va t'encourager. » Puis il s'endormit doucement, ronflant comme un tambour géant. Roux, roune. Et pendant qu'il dormait,
Un minuscule frémissement remua la terre. Une minuscule pousse, pas plus grande qu'un cil de moustique, osait pointer le bout de son nez. Mais Grom ne l'avait pas encore vue. Et l'aventure de la patience ne faisait que commencer. Le lendemain matin, dès les premiers rayons du soleil, Grom se réveilla en sursaut avec un bzz-bouf sonore, faisant envoler une poignée de feuilles sur son visage. « Ma fleur !» s'écria-t-il avec espoir, les yeux tout écarquillés. Il se pencha aussitôt au-dessus du petit monticule de terre et fronça les sourcils. Rien n'avait changé, ou du moins c'est ce qu'il pensait. Il soupira, un peu déçu. « Tu n'as toujours pas poussé ?» dit-il d'une voix triste. « J'ai dormi ici toute la nuit, j'ai même rêvé de toi. Tu avais des pétales qui brillaient comme des étoiles. » Il plaça ses bras sous son menton et resta couché là, à fixer la terre silencieuse. Mais tout à coup, un minuscule détail attira son œil. Quelque chose verdit, juste un peu. Il approcha son énorme visage, plissant les yeux. « Attends une minute, c'est une pousse ?» Un point vert minuscule comme une goutte de rosée sortait à peine de la terre. « Oh, tu es là !» s'exclama-t-il, tout ému. Il battit des mains comme un enfant. « Plof, plof, tu es venu pour moi !» Mais la petite pousse ne répondit pas. Elle tremblait légèrement dans le vent du matin. Grom la regarda longuement. Puis il dit, tout doucement, « Tu es toute petite et toute fragile. Je vais te protéger. » Avec soin, il construisit un petit abri autour de la pousse. Il ramassa des branches, des feuilles et même une coquille d'escargot vide pour faire un toit. Il plaça des cailloux ronds tout autour pour que personne ne marche dessus. Et il chassa une chenille curieuse en lui disant « Non, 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 petite curieuse, pas touche à ma fleur !» L'écureuil revint, sautant d'arbre en arbre. « Alors, Grom, elle pousse ?»« Oui !» répondit le géant avec fierté. « Mais tout doucement, comme tu l'avais dit. »« Tu vois, » ricana l'écureuil, « la patience, ça marche mieux que les coups de pied. » Grom sourit. Il n'était plus fâché, il était heureux. Et surtout, il était fier. Chaque jour, il revenait voir sa pousse. Chaque jour, elle grandissait un tout petit peu. Alors Grom décida de l'encourager. Il lui racontait des histoires. Il s'assit en tailleur devant elle, un vieux livre sur les genoux, et dit avec une voix de conteur « Il était une fois une toute petite pousse qui rêvait de devenir la plus belle fleur du monde. » Il faisait des voix rigolotes, imitait des grenouilles, des fées, des dragons enrhumés. Atchoum! Graou! La pousse semblait se tenir un peu plus droite à chaque histoire. Parfois, il chantait aussi. Et ses chansons, bien qu'un peu fausses, étaient pleines d'amour. Petite fleur, pousse bien fort, montre-moi ton joli décor. Un jour, il lui fabriqua même une petite pancarte en bois sur laquelle il avait gravé avec ses ongles « Ici pousse une merveille ». Il lui fit un dessin aussi, un grand cœur avec des pétales autour. Mais les jours passèrent et toujours pas de fleurs. Parfois, Grom s'inquiétait. Et si elle ne devenait jamais une fleur? Et si elle restait une pousse pour toujours? Mais quelque chose en lui avait changé. Il n'était plus pressé. Il avait appris à attendre et à aimer l'attente. Et puis, un matin, alors que le soleil perçait les nuages, quelque chose de magique arriva. Grom s'approcha de la pousse avec son seau d'eau comme tous les jours, mais ce matin-là, la pousse avait changé.
tout en haut, une toute petite boule colorée s'était formée. Une tête de fleur. Tu vas éclore, dit Grom, les yeux pleins de larmes. Tu es prête. Il s'assit tout doucement devant elle et chuchota. Je t'ai attendu, tu sais, chaque jour, et maintenant, je suis juste heureux que tu sois là. Et alors, comme portée par le souffle du géant, la fleur s'ouvrit, doucement, en silence. Un pétale, 2, 3, puis tous les autres. Elle était magnifique, rose et dorée, avec des reflets d'arc-en-ciel. Elle brillait comme un trésor. Le géant resta sans voix, puis il souffla, émerveillé. « Tu es la plus belle chose que j'ai jamais vue. » L'écureuil descendit de l'arbre et murmura « Elle a poussé grâce à ton amour et ta patience. » Grom sourit, un sourire doux, profond. Il regarda la fleur en silence. Il ne cria pas, il ne tapa pas du pied, il ne sauta pas de joie. Il resta là, tout simplement, reconnaissant. La morale de l'histoire, les choses précieuses prennent du temps à grandir. La patience est comme l'eau pour une fleur, elle fait éclore la beauté.